Durante fulan rua nia laran, Diresaun Nasionál Transporte no Terrestre konsege prodús estanka hamutuk 15.600 hodi distribui ba kliente sira. Informasaun ne'e hato'o husi responsavel tékniku DNTTL, Lorena de Araújo Barros, ba jornalista Televizaun Timor Post, kuarta-feira, loron 8, fulan Marsu, tinan 2023. Responsavel tékniku DNTTL ne'e afirma, hahú husi dadeer to'o loraik, sira prodús estanka hamutuk 300, nune'e mós fó atendimentu ba kliente sira ne'ebé hatama dokumentus estanka nian. Kada loron ida dokumentus atu tama mai atu prodús, dadeer jam 8.20 menit to'o fali jam 5, hetan kada loron ida iha 300 dokumentus. Entaun ami kalkula ba iha fulan ida hetan 7.800 dokumentus mak hodi prodús. Karik fulan rua ne'e mais ou menus? Fulan rua ne'e hamutuk 15.000,6. Sin, prodús hotu, liu ami fó data ba kliente sira loron rua, sira mai foti fali mós barak hanesan ne'e. Entaun iha loket hatama dokumentus atu prodús loron ida 300, sira atu foti fali lembrete orijinál loron ida 300 ou 300 resin. Ne'e foti de'it lembrete orijinál ida ami prodús ne'e. 2023 ho 2021 ho 22 hamutuk tanba tinan rua ne'e la prodús. Foin daudauk ne'e ami haruka kópia kir, kópia berwarna ida, ho invoice lembrete provizóriu ida ami fó ba kliente sira, lampir ho eleitorál, mai ami hodi prodús. Entaun kada loron ida tuan ho font atu hatama dokumentus ne'e atu prodús ne'e 300, atu foti sai fali lembrete orijinál ne'e 300. Entretantu, estanka hirak ne'e, kliente sira hatama dokumentus iha tinan 2021 to'o tinan 2022, no prodús fali iha tinan 2023, depois distribui fali ba kliente sira iha munisípiu 13. Reportajen Amélia Babo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.